Napadasan nyo ka din, tinagururay iti rumusurusing kumaapagsayatan, kalpasan ti adu atawen ket kelaat anapukaw. Dayta ti kasasaad agiti manalon iti strawberry field iti La Trinidad, kalpasan a palpak. Ti patrabaho ti Department of Agriculture Cordillera nga irrigation system gaputa sana na ar-aramat nga madon ti dadael dagiti na ipatakder a tangke ken kurang dagiti na ipasdek a pasilidad. Dayta ket may basar iti audit findings ti Commission on Audit. Nabilid di ahensya tarimaanan da ti proyekto tapnusan na masayang ti kwarta ti publiko ang naaramat. Ti proyekto ket nairugi iti 2018 ken 2019. Napagnumaran nga ta, mapagnumaran nga ta dagiti manalon wenno aguray damanen iti nabuntog nga aksyon dagiti masaknan. Ada detalye ni Christine Bornolla-Sabaway. So ti yaman ti farmer dito strawberry farm ma-repair ko ma dito no kada ito dakol nga masuplayan namin. Dayta tikid daw ni Manong Peter adadaulo ti Farmers Association iti Strawberry Farm. Nang runa ita nga agparparikot da iti supply ti danom apang sibog kadagiti mula da. Sigun ken kuana dakkel kuma atulong kadakwada dagiti innem aging gapito atangke a pag-urnungan iti danom. Ngem saan anaaramat dagitoy dagiti farmer. Ti rason? Agtudtud dito yung tangke. Han nga mabal nga kargaan ti danom dito ita ama 1/4 lang kat agtudtud. Awan ma'am, nani po idi pa lang kita-kitaan mi lang dito tangke ng awan. Haan nga nakinabang ti farmer dito. Dayto iti Spring Development Irrigation Project a pinunduan ti Department of Agriculture Cordillera nga gatad tinasurok 23 million pesos. Panggap dayto ya proyekto a maipaayan ti water irrigation dagiti farmers iti lugar. Ti Phase 1 iti proyekto ket nairugi iti 2018 ken ti Phase 2 ket naglepas met iti 2019. Innamatawan iti napalabas saan anaaramat ti irrigation project dagiti Manalon. Iti Audit Observation Memorandum wenno aum nga impablak ti Commission on Audit, nakalanad asaan na maaramat ti irigasyon gapu iti uncorrected construction defects asaan na dagos anatarimaan. Sigun lang iti La Trinidad Municipal Engineering Office at dagiti hos a pagayusan ti danom iti naputed, nagaburan iti babalay a kataktakder. Iti agdama, makikukoordinar ti La Trinidad LGU iti National Irrigation Administration tapno i-assess iti nasao a proyekto. So what we plan and intend to do is to seek a meeting again with the proponent, the proponent tayo which is the Department of Agriculture, and same time with the implementing office. Let us sit down and talk it over. Tanoy niya pa man ti mabaling nga maramid tayo, tapno ma-repair, tapno mausar, then so be it iso ti aramidon tayo. Namnamaan met dagiti farmers a dagos a matarimaan daytoy nang runa ta kasapulan dati danom ita a panawon titikag. Padaanan ti sungbat ti Nia Cordillera ken DA Cordillera no anya ti adda nga aramiden da. Tapno mapagnumaran dagiti manalon ti proyekto. Kastamo ti Benguet State University a makinkukwa iti lote. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.